Good day to you all. Wi gɛt update frɔm SLFA Football Association we de na Salone. Dɛn se SLFA ambassador for football, Christian Dauda, and head of scouting, Molai Kamara, mit wit Sierra Leone High Commissioner to the UK, H.E. Dr. Mori Manye, on July 15 in London. Di gol, recruit UK-based player with Sierra Leonean heritage. So dis na gret, wɔndaful sɔmtin if dɛn kin succeed in, because we have a lot of UK-based heritage. Dɛn gɛt kɔnɛkshɔn na Salone, bɔt sɔm ɔf dɛm kin chuz fɔ ple na London de, bikɔs jɔs lɛk mi, if I were fortunate to born in London, mebi we a grap ɔp, di fɔs tin we a go mɛmba na fɔ ple fɔ di England tim, fɔ di wide audience. So yu nɔ go blem dɛm sɔmtɛm, bɔt wi, wetin wi fɔ du, wi fɔ ebul ɛnkɔrej dɛm ɛn persuade dɛm so dat dɛn fɔ kam ple fɔ Sierra Leone. So dis na di pikchɔ we una de si we dɛn go mit di UK kɔmishɔna, di Sierra Leone High Commissioner na UK, I beg your pardon, we di SLFA mɛmba we dɛn go mit. So na di jazi una de si so, ɛn dis go bi gud if dɛn ebul collaborate ɛn convince sɔm ɔf dɛn UK heritage dɛm, pikin dɛm we dɛn dɔn go bɔn, na dat dɛn min, we dɛn dɔn go bɔn na UK. So dɛn go api fɔ go ple fɔ Salone, bɔt dɛn nid ɛnkɔrejmɛnt, dɛn nid assurance se dɛn gɛt di opportunity fɔ kam ple fɔ Sierra Leone. Di wan dɛm we go chuz dat, wi go rili grateful fɔ dat. Di wan dɛm we nɔ chuz, nɔ blem dɛm, bikɔs na dɛn famili nɔmɔ kɔmɔt na Salone o, bɔt dɛn ɔl, na yanda dɛn dɔn bɔn dɛm, so dɛn kin chuz wetin dɛn want fɔ chuz. And we all know in wetman wɔl, pikin de chuz wetin i want, nɔto wetin mɔch i want. So, bɔt if dɛn ebul convince dɛm fɔ mek dɛn kam ple fɔ wi nashɔnal tim, dis go bi a plus, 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 plus. So egen, di SLFA, una tɛnki fɔ di tin dɛm we una de du, at least so dat wi nashɔnal tim go bikɔm a bɛta tim. So wisɛf go bigin de go fɔ bɛta kɔmpitishɔn dɛm, ɛn dis is really good for the national team. We hope that una go kɔntinyu dis we, ɛn wi go si progress in due course. So again, just a headline: the SLFA ambassador for football, Christian Dauda, and head of scouting, Molai Kamara, meet with Sierra Leone High Commissioner to the UK, H.E. Dr. Maureen Manye, on July 15 in London. Di gol, recruit UK-based players with Sierra Leone heritage. And we hope that dat go rili wok so dat dɛn go kam ple fɔ wi. Jɔs lɛk a de se, dɛn gɛt fɔ convince dɛm, mek dɛm biliv se, mek dɛm fil like they are part of us. So, una tɛnki.